Aap, tikilluaritsi. Ullumikkut Naalakkersuisut paasissiinissaannut tusagassiortoq qujanaq maanga malinnaasinnaagassi. Aammalu ilissi angerlarsimaffissinniit, suliffissinniit, sineriammiit malinnaasuususi aamma tikilluaritsi. Ullumikkut saqqummiinissatsinnut nakorsaaneq Hinnarik taavalu politiit pisortaat Bjørni ilagaakka ullumikkut. Taakku nassuiaalaarumaarput namminneq susassaqarfimmi ataatungaaniit pissutsit pillugit. Siullertulli nuannaarlunga taassavara killilersuutinik oqilisaanissaq, tassa ullumikkut tikikkaluttuaratsigu, tamakkiisumiunngitsoq, kisianni alloriarneq siulleq piffissalermat maannakkut paasissiinissamut tikipparput. Tassungalu aamma soorunami nakorsaanerup nassuiaatigiumaarpaa massakkut ilitsersuut nutaaq saqqummertussaq angerlarsimaffimmi mattussimanissamut innersuussutit assigisaallu pillugit. Siullermilli naatsumik taalaassavara killilersuutit allanngorsimasut nutaat unnuap qeqqaniit atuuttussat ukuusut. Siullertut piissavarput piumasaqaat kapitinnissamut akiusummik peqarnissaq, tassa coronapassimik nalunngisarput nunatsinni tamaat atoqunnaarnissaa unnuap qeqqaniit atuutilissammat. Imerniartarfinnut killilersuisimaneq assigisaallu coronapassimik piumasaqaateqarneq tassani atorunnaassaaq nunarput tamaat. Taanna nuannaarutigalugu soorunami killiffik nalunaarutiginissaanut aamma ilassuteqassagatta. Kangiani, nunatta kangiani, ullumikkut aamma nalunaarutigisinnaavarput unnuap qeqqaniit atuuttussaq, coronapassi atorunnaarnera aamma ilutigisaanik killilersuutit sinneri tamarmik atorunnaassammata coronamut akiuussummik malitsigisaanik inissisimasut. Tassa naatsumik taallugu kangiani akiuussummik kapitissimaneq ima annertutigaaq taavalu tuniluunneqanngitsigaaq massakkut piareersimalluta tamakkiisumik ammaassineq tikillugu kangiani. Taakku uterfigeqqissavakka kingusinnerusukkut. Siullermik ullumikkut peqataasut aamma oqaaseqartilaassavakka. Siullermik nakorsaaneq Hinnarik takanna. Qujanaq. Tassa pisut sukkasuumik ineriartortarput, taamaammallu maannakkut katerisimaqqittoreersimavugut. Tassa maannakkut nappaalanersoq ullormiit ullormut allanngoraqattaartarpoq, soorlu siornatigut qaammammiit qaammammut allanngorartarsimagaluartoq. Ukua allannguutit assigiinngissutaat pillugit nassuiaalaassuunga ukua allannguutaasut malittarisassat aallaavigalugit toqqammaviussisimasut nassuiaanniarlugit paasinnarneruniassammata. Martsimi ukioq 2020-mi Wuhaniminngaanneersoq allannguut atugarisimavarput. Taanna unitsipparput. Kingusinnerusumilu Tuluit Nunaanneersoq allannguut aallartissimavoq unitsipparpullu. Juulillu aallaqqaataani ukiup kingorna Delta nunatsinnut takkussimavoq. Taannarpiaq unitsissinnaasimanngilarput. Tamaaniilersimavoq. Kisianni amerlangaatsiartunik tunillaassimanngilaq. Decembarimilu Omikroni Kalaallit Nunaannut pilersimavoq. Tassanngaanniillu sukkaannaq tuniluttoqalersimalluni. Massakkullu tamakku pillugit paasissutissat nutaat pilertorsimavagut. Omikronip allannguut assigiinngissutaai maani nunatsinni sorliit atuunnersut paasilertorsimagatsigit. 19-inik misissortissimasut ataasiinnaq Deltaasarsimavoq. Taanna massakkut Kalaallit Nunaanninngaanniit peerukkiartorpoq. Kisiannili massakkumut attuumassutilik aammalu pisunut paasissutissanut attuumassutilimmik paasisaqarniaraanni pingaarutilik tassaavoq allannguut BA.2-mik atilik. Ilulissaninngaanniit misissuutit tigusimasanut tamaavimmik tassa taassuminnga BA.2-mik tunillatsissimapput. Taakku affai Nuummiittuniittut aamma BA.2-jusimapput. Taakkulu tassa misissuutit sippaatsit akunnerit arlallit qaangiutereersut misissuutaasimapput, tamannalu qanoq isumaqarpa? Tassa imaappoq. Allannguut tuniluunnerusartoq atugarilersimavarput. BA.2 tassa imaappoq 30 procentimik annertunerusumik BA.1-iminngaanniit tuniluutianerusimavoq. Taanna aamma BA.1 maani nunatsinni atugaavoq. Danmarkimi ilimagineqarpoq una BA.2. Februari ingerlarngani nuna tamakkerlugu Danmarkimi atugaalereersimassasoq. Maani nunatsinni atugaalereermat assinganittaaq ilimagisariaqarparput pisoqassasoq. Taamaattorli sapaatip akunnermik ataatsimik marlunnilluunniit kinguaattooqqatillugu. Naatsumik oqaatigalugu. Nappaalanersuit nunatsinni tuniluuttut takulertorumaarpagut. Taamaattorli aamma massakkut nalunngilereersimavarput. Nappaalanersuarmi sumerpiaq inissisimanerluta. Kujataani eqqarsaatigigutsigu. Taava nalunngilarput atuarfimmi atuanngitsoortut annertusut. Taakkulu annikilliartunngillat. Kalaallit Nunaanni Kujataani nappaalanersuaq ingerlaarpoq. Tunumi massakkut tuniluuttoqarnissaani massakkut ilimasuuteqanngilagut. Kisiannili una allannguut BA.2 tuniluutianera eqqarsaatigalugu tuniluunnissaq aallartikkumaartoq ilimagiarput. Maani Nuummi sivisuumik tuniluuttoqarsimavoq. Kisiannili aamma takulersinnaanngorparput allamut saakkiartortoq. Soorlu massakkut eqqarsaatigissagaanni GU-mi taakkuninngaanniit naapertoqqinnaartunik atuanngitsunik takusassaqarpoq. Tassalu takulersimavarput uani GU-rtut amerlanersaat maani Nuummiittuni tunillatsereersimasut. Taavalu atuanngitsoortarnerit januaarimut sanilliutissagaanni massakkut allaanerusutut inissisimasut. Assinganillu Nuummi atuarfinniit kisitsisaatigut aallaavigalugit takusinnaanngorparput aamma tuniluunneq annikilliartortoq tassani. Ilulissanittaaq allaaneruvoq annikinnerulluni. Sisimiunili maannakkut nappaalanersuaq ingerlaarpoq sulilu tuniluuttoqassalluni. Taamaasilluta taamatut paasissutissanik assigiinngitsunik aallertarsimavugut Kalaallit Nunaat tamakkiisumik aammattaaq nunaqarfiit ilanngullugit. Taamaammattaaq paasilertorsimavarput tuniluunnermi inissisimavipput siammasinnerusoq. Maannakkut tuniluunneq annikilliartornissaa tassa takusinnaanngorsimavarput, kisianni omikronip allannguutaa BA2 annertuumik atuuttoq takusinnaavarput. Tamannalu qanoq isilluta aqussinnaavarput? Tuniluunneq aqussinnaavarput? Avaqqussinnaanngisatsinnik tassa inuiaqatigiinni massakkut arfiniliusuni toqussutigereersimavaat. Tassunga ilaatigut peqqutaavoq. Omikronip allannguutaa BA2 utoqqaat illuaninngaanniit pakkersimaarsinnaasimannginneranut taanna peqqutaasimasoq. Maannakkullu aamma napparsimavimmi uninngasut nikeranngillat. 140 piaat tuniluunnersuup ingerlarnani napparsimavimmi uninngasarsimapput. Sapaatilli akunneri marluk ingerlanerani nikippiarneq ajortumik quliniit 13-it tungaanut uninngasunik nalaataqartarsimavugut. Peqqinnissaqarfiup tamanna artunngilaa. Taamaasillunilu tamanna aqunneqarsinnaavoq. Suliffeqarfiillu annertunerusumik sulinngitsoortunik peqanngillat, inuiaqatigiillu ingerlasinnaanerannut ajoqutaajunnaamisimalluni. Taamaakkaluartoq napparsimasoqangaatsiaraluartillugu. Kingullertigut peqqinnissaqarfik aamma ikiortisarneqarsimavoq. Ukua malittarisassat allanngortissimanerat ilutigalugit. Uani weekendi kingullermi peqqinnissaqarfimmi arlaatigut eqqissisimasumik ingerlasoqarsimavoq. Tamannalu isumatoorujussuuvoq. Taamaammallu kommunininngaanniit maleruagassatut aallartinneqarsimasunit aamma peqqinnissaqarfimmut ikiuutaasimasumik inerneqarsimapput. Ingammik aamma ukua akissarsinerit feriami sulinngiffeqarnermi akissarsiutit taavalu utoqqalinersiutinut akissarsiutit eqqarsaatigissagaanni akissarsinermi annertuumik pisoqartarneri eqqarsaatigissagaanni aamma iluaqutaasimalluni. Ataatsimoortumillu ukua maleruagassat imaasititsisimapput peqqinnissaqarfik malinnaagallarsinnaasimalluni taavalu corona aamma saniatigut suliassaasut angummaffigisinnaasarsimallugit. Taamaammallu inuiaqatigiinni ajunnginnerpaamik ingerlasoqarsimanerat eqqarsaatigaanni, tuniluuttoqarnersuaq eqqarsaatigalugu amerlasuunillu tunillatsittoqarsimanerat eqqarsaatigalugu ajunngitsumik ingerlasimapput. Ataatsimoortumilli isigissagaanni oqartariaqarpugut. Nalunnginnerparput sumunngarnerluta. Taamaammallu arlaannik iperaasariaqalersimanerpugut. Taamaammallu taakku tunuliaqutarulugit siunnersuuteqalersinnaasimavugut. Maannakkut annikillisaanerit, killilersuitinik annikillisaanerit pilertorsinnaaneri taamaasillutalu ammariartoqqinnerusinnaalerluta. Qujanaq. Aap, nakorsaanermut qujanarsuaq aamma Bjørni oqaasertilaassavarput takanna. Qujan. Politiiqarfimmi suli annertuumik innuttaasuninngaanniit suliffeqarfinniillu aamma paasinnittorujummik nalaataqartarsimavugut ingammik uunga coronamut tunngatillugu. Aamma uku isersinnaatitaanerit, matusisarfiit, nunani tamakkingajallugu immigassanik killiliinerit. Taamaammallu aamma uanga oqaatigerusuppara erseqqissarlugu suleqatikka ilagalugit qujarujussuarusulluta. Oqallinnerni sapaatip-akunnerni kingullerni annertuumik oqallisigisaasartoq tassaavoq imigassamik matuussisimaneq, tassa taanna sapaatip-akunnerup sisamani ingerlasimavoq. Massakkullu qanorpiaq inissisimanerput oqaluttuarissuara weekendi kingulleq eqqarsaatigalugu. Kommunip imigassaq matunissaanut piumasaqaataat uannut tunngaviliisussimavoq. Coronamut akiunissamut suliaqarnissatsinnut, imaappoq tuniluunneq annikinnerpaaffiamiitinnissaa taavalu aamma inuiaqatigiinni pisariaqavissortut ingerlarluarsinnaanissaannut aaqqissuussinnaasortut. Nuna tamakkerlugu eqqarsaatigalugu weekendi kingulleq nalinginnaasuminngaanniit annertunerujussuarmik eqqissisimasoqarsimavoq. Susoqartarsimagaluarpoq, taamaakkaluartorli aningaasanik tunisisoqarnerani akissarsisoqarneranilu annertuumik pisoqartarnera eqqarsaatigalugu ingasattumik eqqissisimanerusimavugut. Anguniagarusutarput imaassimavoq. Nalunaarutit Kalaallit Nunaanninngaanneertartut kisitsisinngussaagaanni maluginiarsimavarput. Januaarimi ukioq ataasiinnaq eqqarsaatigissagaanni. Weekendi kingullermi 385-inik pisoqarsimasoq allagaatigaarput. Sapaatip-akunneq kingulleq taanna akissarsiiffiusoq 455-inik suliassaqarsimavugut. Maannakkullu weekenditsinni, weekendi una kingulleq 207-it nalunaarsorneqarsimapput. Tassa imaappoq ukiut kingulliit eqqarsaatigissagaanni pisimasut affarpiaanik annertussuseqarput. Allatut aamma isigisinnaasarput imigassamut tunngassuteqartumik angerlarsimaffimmi eqqissiviilliornerit eqqarsaatigissagaanni kommunini sisamaasuni imigassamik matoqqasuusuni 2021-mi 47 nalunaarsorneqarsimapput pisoqarfiusimasut. Uanilu weekendimi quliinnaat nalunaarsorneqarsimallutik. Kujallermilu Qeqqatanilu nul susoqarsimanani. Tamannalu ajunngitsumik inissisimasutut nalilersorsinnaavarput, tassungalu coronamut killilersuutit aamma qujassutaallutik, soorlu aamma weekendi una kingulleq. Imigassamut tunngatillugu arlaannik pisoqarsimasut annertuumik annikillisarneqarujussimapput. Aammalu taakkua pisartut meeqqanut, ilaqutariinnut, inuiaqatigiinnullu ajoqutaasartunut annertuumik sunniisimallutik ajunnginnermut. Qujanaq. Siullermik Hinnarimut Bjørnimullu qujanarujussuaq paasitissiinerannut. Qularutissaanngilaq kingullermik maaniikkatta aamma apuussara, tassa partiit siuttui peqatigalugit aalajangiisarneq akuutinnera aamma neriorsuutini taanna piviusunngornikuummat. Massakkut apuunneqartut paasissutissat aamma partiit siuttuinut apuunneqarmata pingaartumik aamma qujaffigerusuppakka taamatut amerlanersaat nunatsinniittut paasinnillutik inissisimanerat qujassutigissallugu aamma neriorsuutigigakku. Naalakkersuisuniit aamma uanga atorfilittat sinnerlugit qujassuteqarusuppunga kommuninut. Nalunngilarput imigassanut matusisimanerat imaannaanngitsuusoq. Kisiannili aamma ullumikkut tusaasinnaasassitut ulluinnarsiutinut sunniuteqarnerpaat ilaanniissimallutik. Qujanarujussuaq sapiissuseqarlusi taamatut ikiuisimagassi sualummik politiinut napparsimmaveqarfimmut. Innuttaasunut, eqqugaasunut, naammagittaalliorussi isumaqataagussi, qujanarujussuaq paasinnillusi naak tamatuma immaqa isumaqatigiinneq ajoraluarlugit killilersuutit. Paasinninneq sumiinnersoq, tassa ulluinnarni napparsimmaveqarfik, politiit, meeqqanik paaqqinnittarfiit, tassa kommuninut aamma attuumassuteqartunut sunniuteqarnerat paasigassiuk qujanarujussuaq taamatut amerlanerit maanna qaangeratsigit. Tunngaviit iserfigilaartariaqassavakka. Soorlu massakkut tusaaneqartoq nakorsaanerup saqqummiussaani soorlu illuanut piartortugut. Kisianni eqqaamaneqassaaq tunillaassuineq sualummik soorlu assersuutigalugu Nuummi, Ilulissani, sineriammi qummut ammulluunniit ingerlagaluarpat suli napparsimmaveqarfimmi kinguaattooqqagamik. Taamaammat killilersuutit maanna ilai peernerinut, tassa coronapassi atorunnaarsinneranut, aammalu kangiani killilersuutit tamarmik atorunnaarsinneranut, tunngaviuvoq massakkut imminut ataqatigiinnerata killiffiani takusinnaasarput periarfissaq oqilisaanissamut. Erseqqissaassutiginnissavara apeqqutit tullia takkussinnaasoq massakkut akissagakku. Taavami ajunngeqippat soorlu killilersuutit tamaasa peerutsigit. Soorlu tusaagissi aatsaannaq nakorsaanerup saqqummiussaani Omicron BA.2-mik taaneqartartoq nunatsinniippoq. Tunillaassuineruvoq allaninngarneq sanilliullugu. Taamaammat kissaatigisaat, neriuutigisaat, kisitsisaatigisaat nunatsinni aamma atuunnissaa tassaavoq kitaani suli 50 procentimik taasartagarput affaanut akuerisaasunut akuerisaaneq isertoqarsinnaaneq aammalu assiaqutit suli atoqallalaarnissaat innersuuppai qulakkeerniarsariniarlugu suliffeqarfiit napparsimmaveqarfiuppata pisiniarfiuppata ataatsikkorsuaq napparsimasuunnginnissaa anguniarlugu. Kisianni soorlu aamma tusaagissi nuannaarluta saqqummiuvugut neriullutalu piffiup qaninnerup tullinnguuttup ilaani aamma oqilisaanerit tullii ingerlassinnaallugit killilersuutilluunniit peernissaa tikinnissaa qilanaaralutigu tamatta. Taamaattoq nalunngilarput tikiliivipparput suli tamatta ataqatigiilluta una qaangernialaagassarput piffik kingulleq neriuppunga ukiut kingulliit marluk kingumut qiviaraanni ataqatigiissinnaanerput inuiaqatigiittut sapaatip akunneruppat, sapaatip akunneri marluuppat, ullut marluuppata nakorsaanerit politiit allat innersuussutaat malillugit piffissanngorpat aamma sinneri killilersuutit peerumaarnissaat qilanaarisinnaagigut. Pingaartorujuuvoq aamma massakkut apuussatsinni innersuussutinik tunniussilaassalluta. Soorunami aatsaat taaneqarpoq tuniluunneq annerpaartaa immaqa qaangeriartuaartutullusooq misigipput. Taamaammat aamma innersuussutigaarput pisariaqanngitsumik tunillaassuineq aamma pinngitsoorsinnaagutsigu iluassasoq. Taamaammat suli imminut testerisinnaaneq taakku kommuninut illoqarfinnut nunaqarfinnut apuussorpata atorluaqqunarlugit feesteqataaniaraanni arlaatigulluunniit takussutissaateqaraanni immaqa tunillaassuineq tassuunatigut aamma annikillisaaqataaffigisinnaanerlugu. Kisianni malunnartumik maanna apuussassaq akisussaaffimmik massakkut innuttaasut annertunerujummik tunineranni massakkut killiffik tikipparput. Inooqatigisussaavarput. Aamma siunissami allamik takkuttoqarnissaa nalugutsigu ilikkagassanik ulikkaassagunnarsivugut ukiuni kingullerni pisimasut kingumut qiviarsinnaalerutsigit una qaangerluareerujarutsigu tullissaanut piareersimaneruniassagatta. Taamaammat aamma pingaaruteqarpoq oqassalluni nalunngilarput arlalippassuit suli angumersisinnaasimanngitsut nunaqarfimmiikkuit illoqarfimmiikkuit akiuussumik kapoortissinnaanak, kisianni tassa taanna aamma suli ujartugassaraarput tullissaanut takkuttoqaqqissappat aamma tamatta piareersimaneruniarluta. Taamaammat naak killilersuutit oqilisaavigigigut massakkut suli nuannersumik tamaani najuutsilluta innersuutissavarput tamatta immitsinnut paaraluta, kisianni soorlu tusaasinnaagissi aap ajoraluartumik ilaqarpugut qimagunnikut corona ilutigisaanik. Kisianni tuniluunneq tamakkiisumik qiviaraanni maanna akiuussummik kapitinnikut tunillatsereernikut qiviarlugit malinnaasinnaanerunerput nuannaarfiuvoq. Kingullermik maani saqqummiigama tassa taanna neriorsuutigisara kisitsisit innersuussutit takkuppata oqilisaanissaq. Naak killilersuutit 14-ita tungaanut atuukkaluartut. Nakorsaanerullu oqaatigisaatut uanga uteqqissavara. Kisitsisit innersuussutit allanngussappata oqilisaaneq sukkanerusumik pisinnaappat naatsorsuutigissavarsi soorunami aamma taanna pissasoq. Sulili erseqqissaassutigissaraa napparsimaveqarfik tamakkiisumik suli ingerlanngilaq. Suli ulluinnatsinnut malinnaanngillat, corona suli malunnaataagami. Taamaammat nuannaartorujuulluta ullumikkut coronapassi nunatsinni pisariaqarunnaarnera aammalu siusinnerusukkut utaqqineqarnikoq akiuussummik kapitissimaneq taama annertutigisoq kangiani maanna innersuunneqarmat taakku killilersuutit tamakkerlugit peerneqarnissaat nalunaarutiginissaa. Naggasiutigalugu kingullermik aamma oqaluuserisara qaqilaarusuppara naatsunnguamik. Tassa pisortat ikiorsiissutissaat marluk maanna akuerineqarnikut nalunaarutigisinnaagakkit. Siullermik affaannarmik killilersuineq taanna 50 pakkimik taallugu akuerineqarsimammat aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaminngaanniit. Aappaalu ukiaaneranut ikiorsiissutissaq tassa januaarimi atuuttut annerusumik aamma massakkut februaarip ilaanut atuuttoq. Tassa imigassaarniarnermut killilersorneqarneq taanna eqqartornikuusarput qulit tungaanut killilersuisimaneq assigisaallu. Taanna aamma akuerineqarnikuummata pisortallu taakku ikiorsiissutissaat suliffeqarfinnut massakkut Innovation Greenland paasissutissiiffigineqarsinnaammata qanoq ilissi eqqugaasimagussiuk ikiorserneqarsinnaanersusi. Naatsumik naggaserlugu ikiorsiissutinut tunngasoq taassavara innuttaasut aamma tassunga tunngassutilimmik ikiorsiissutissaat, tassa akissarsiaqartut eqqugaasut, maanna aamma ingerlanneqarmat akuerineqarpallu Naalakkersuisup susassaqartup taanna saqqummiukkumaarmagu. Taamatut oqaaseqarluta neriulluta kiisami immaqa nuannernerulaamik tusagaqarlusi killilersuutit nungukkiartornerannut ingerlanerput tigulluarumaarassi, maannalu tusagassiortunut tusarnaartut sinnerlugit aperisinnaanissaat tikipparput. Tassani qinnuigissavassi atersi suminngaanniit aperinersusi, taavalu apeqqut immaqa nalunngikkussiuk kimoornersoq taalaartaqqullugu. Takanna. Karolina, Radioavisimi sulisuuvunga. Una apeqqutigerusuppara Tasiilami innuttaasut 90 procentii sinnerlugit aappassaanik akiuussusertereersimagaluartut, taavalu coronartoqanngikkaluartoq, taamaattorli killilersuutit atuutsippasi. Aammalu innuttaat namminneerlutik akerliussutsimik takutitsigaluarput tamanna akerleralugu. Sooruna aatsaat massakkut taamatut taakku tungaatigut allannguisusi? Aap, qujanaq apeqquternut, paasinartorujussuaq. Malinnaasut sineriammiittut tassa sualummik kangiani malinnaasut malugisimassagaat aamma taanna apeqqut tallimanngormat pigatsigu. Suli akissut taannaavoq napparsimmaveqarfik Nuummi malinnaasinnaaniarpat, peruluttoqassappat Tasiilami Ittoqqortoormiuni ikiuisinnaaniarlutik pisariaqartissimavaat ullumikkumut inissisimaneq taanna innersuunneqassallugu. Taamaammat aamma neriorsuutigaarput takusinnaalerutsigu periarfissat ima ammatigilerput ammaassinissaq tutsuiginartumik innersuussinnaallugu ingerlaannaq taamaasiussalluta. Taamaammat nakorsaanermi innersuunneqartut ilaat tassaagami nalunngisagut qiviarutsigit qanoq sukkatigisumik siammartarnera tuniluunnerup massakkut ammaassigutta nakorsaaneqarfik naliliineraniit taannaagami sapaatip akunneri marluk pingasut qaangiuppata tunillatsissimasut ima amerlatigilissappata kangiani maannakkut naatsorsuutigaarput maanngaanniit ikiorsiisinnaassalluta. Hinnarik, ilassuteqarusuppit? Takanna. Tassa suleriaaseq tassa imaakkallarpoq. Tuniluunneq annikinnerpaaffissaamiitsinniarlugu piffissap ingerlanerani taamaammallu killilersuutit ilaat atuutsinneqarput. Tunumut eqqarsaatigigaanni ataatsimut tuniluunneq piilersimanissaa ilimagineqanngilaq innuttaasut amerlanngimmata. Kisiannili una eqqarsaatigineqarpoq pissiffiginiarnissaa ajornakusoornartarsinnaanera ingammik ukiukkut. Ataatsimulli isigalugu oqaatigisinnaavarput una coronapassi atorunnaarneranut taava akisussaaffik nammineq imminut aammalu nunamut, akisussaaffik nunaminngaanniit innuttaasunut tunniunneqarpoq, soorunalimi innersuunneqarpoq aamma amerlanerpaat kapitissasut taavalu aappiisumilluunniit pingajussaartumilluunniit kapitinnissaat. Massakkut tuniluunneq eqqarsaatigissagaanni una massakkut allannguut atugarput eqqarsaatigigaanni qaangiutileraluartoq. Eqqarsassanngilagut ingerlaannaq naavissasoq. Soorunalimi massakkut piffipput piffitsinnut tunngaviliisuutaavoq inuit taama amerlatigisut akiuussutissamik kapitissimaneri. Taamaakkaluartorli suli innersuussutigaarput tamarmik aamma kapitissinnaanissaat. Tassa oqarputit piffissami aggertumi tuniluunniit ima sukkatigissasoq kikkut tamarmik allaat tunillanneqariaannaallutik napparsimaveqarfik aamma imaassinnaavoq artukkerneqariataartoq. Nunanut allanut arlaannik ikiortissamik noqqaagaluanngilasi, tassami naluarput siunissarput susoqarumaarnersoq ilimagisatsinni allaanerusumik pisoqariataarnissaa eqqarsaatigalugu sillimmartaartoqarnissaa aamma eqqarsaatigalugu, tassami sulisut amigarpata aamma nunani allani arlaannik isumaqatigiissuteqaraluanngilasi sillimmartaarnissarsi eqqarsaatigalugu. Tak for spørgsmålet. Qujanaq. Aallaqqaammut massakkut piffippoq imaappoq: Tuniluunneq pilertoreersimavoq. Aammalu nunatsinniittut inuiaqatigiit affaa immaqa tunillatsiareersimanissaa ilimanarluni. Taamaammat allamik pilertortoqariasaarnissaa ilimanarpallaanngitsoq isumaqarpugut. Massakkut peqqinnissaqarfimmi uppeloqarsimanermi inissisimasut imatut inissisimalersimapput. Inuit peruluttut imaluunniit annertuumik ajutoorsimasut katsorsarneqarnissaannut inuttassanik sulisunik naammattunik peqannginnermi. Taava isumaqatigiissutaasimasut piujuarsimasullu atorneqarnissaat. Tassa imaappoq. Danmarkiminngaanniit peqqinnissaqarfimmi inuttassanik aamma ikiorsorneqarnissaq aamma imaappoq. Nunatsinninngaanniit Danmarkimut napparsimasunik aallarussisoqarsinnaanissaa aamma ammassuulluni. Kisiannili aamma imaappoq. Pisinnaasaq naapertorlugu nunatta avataaninngaanniit sulisussanik aamma aallerniartoqartarpoq. Napparsimaveqarfimmi ingerlasinnaaneq anguniarniarlugu. Qujanaq. Taanna aamma uanga naalakkersuisuniit ilalilaassavara soorunami. Tassa naalakkersuisut aamma eqqumaffigilluinnaramikku napparsimaveqarfimmi tamatigut ikiortariaappata qimarngussisinnaanissaq. Taamaammat aamma oqarpugut innangasut, uninngasut kisiisa qiviarnerinngillat. Aamma qimarngussisinnaaneq napparsimasunik tamatigut piareersimaffigineqarpoq pisariaqassappat. Kisiannili napparsimaveqarfik kisiat eqqugaaneq ajorpoq, innuttaasut taama amerlatigisut napparsimatillugit. Pisiffik pilersuisoq Chile utoqqatserpunga Tusass, ila suliffeqarfiit sulisunik ingerlanneqartarput, taakkulu napparsimappata soorunami ulluinnarni ingerlatsineq tamakkiisumik ingerlassinnaanagu. Taamaammat pingaaruteqarpoq massakkut suli killilersuutit kingullimininnguit aallutissallugit. Qujanaq. Merete Lindstrøm, Sermitsiorminngaanniit AG. Erseqqissaanerulaartumut una Tunuk pillugu. Ukua killilersuutit aamma amerlanerit unitsinneqarsimanera eqqartorparsi, kisianni aamma kommunininngaanniit killilersuisoqarpoq, tassa uku imigassanganut tunngasut. Taakku aamma unitsinneqarpat? Aap, qujanaq apeqquternut, paasinartorujuuvoq aamma. Siullertut taassavara uagut Naalakkersuisut killilersuutaat saqqummiuttaratsigit, taavalu taassuma qaavatigut kommunit killilersuutaat aamma nalunaarutigisarlugit. Siullertullu immaqa uterfigilaassavara politiinit saqqummiunneqartoq tassaammat kommunit killilersuisimanerat qanoq iluaqutaatigisimanersoq. Taamaammat qujamasulluta taanna suli atuuttoq qiviarlugu nalunngilarput qanoq ikiuitiginerat. Taamaammat uagut kommunit qulaatiinnarlugit killilersuutaat peersinnaanngilagut. Kisiannili suli qujamasuffissaqarluta killilersuut imigassanut tunngasoq atanerani nalunnginnatsigu aamma iluaqutitaqartoq allanik, kisianni coronap tungaanut iluaqut annerpaaq tassaavoq imigassartorluni ataatsimoornerup tuniluussinnaaneranut killilersuisimanera takussutissaqarnera soorlu Bjørnip aamma aatsaannguaq saqqummiukkaa. Taamaammat kommunip taanna qinnutiginikuusaa suli atuuppoq. Qujanaq. Taavalu uunga nunap iluanut angalanissaq pillugu. Coronapassi atorunnaarnikuuvoq, PCR aamma kingullermik peerneqarnikuuvoq. Ima taava isumaqarpa ukua maani najugaqanngitsut taavalu kapitinnikuunngitsut tikiinnarsinnaappat? Aap, qujanarsuaq apeqquternut. Aamma paasinartorujuuvoq taanna immaqa takornarissat ujartorsinnaagaat. Suli innersuunneqanngilaq nunatsinnut akiuussummik kapineqarnikuunngitsut nunatsinni najugaqanngitsut nunatsinnukarnissaat. Tunngavilersuut ersarissorujorujussuaq suli atuuppoq. Napparsimmaveqarfipput suli ulapeqaaq. Nunani allaneersut nunatsinnukarlutik coronamik napparsimalissappata akiuussummik kapineqaratik takussutissat massakkumut pigisagut ilutigalugit ajornartorsiutaasinnaasoq tassaammat napparsimmaveqarfipput taakku tigusariaqalissagaat. Taamaammat pingaarnertut Naalakkersuisut inissisimaffigaat suli innuttaasugut tamakkiisumik sullissinnaalerutsigit taanna tikikkumaaripput. Takornarissat akiuussummik kapitissimasut tikilluaqqusaapput. Aamma utaqqilaassapput suli akiuussummik kapineqarnikuunngitsut. Kisianni nalunngilarput nunarsuarmioqatigiit aamma tassunga ingerlajartortut ullut arlaanni tikikkumaarparput. Qujan. Tak. Qujanaq. Taava aamma Bjarne sivisuumik takoreernikuunagu aamma maanga tikiunnikooriarmat aperilaarusuppara. Ukua imigassamut killilersuutit pillugit annertuumik ilissinnut suliassinnut kinguneqarsimapput. Kisiannili uku killilersuutit atorunnaarpata. Taava qanoq ukua angerlarsimaffimmi eqqissiviilliornerit immaqaluunniit imeqqagassatorsimalluni eqqissiviilliornerit meeqqanullu allanullu annertuumik ajoqutaasartut ilikkagaqarfigisimanerpisiuk immaqaluunniit arlaatigut isumassarsiorfigissuisiuk? Apeqqutit qujanaq. Immaqa politiinginnaat eqqarsaatiginagit assiaanginnerusut isigisariaqassuarput. Sapaatip-akunni kingulleq uani imigassaq killilersorneqarsimatillugu imaappoq. Nammineerlunga uanga inuttut paasisinnaasara maasillugu, soorunalimi inuiaqatigiilluta eqqarsaatissiuutigisinnaasatsinnik aamma tunivaatigut. Aammalu qularinngilara aamma peqqinnissaqarfiup immaqaluunniit politiit, atuarfiit, meeqqeriviit allallu sapaatip-akunni kingulleq allatorpiaq misigisimassagaat. Taamaammallu inuiaqatigiilluta ataatsimut aamma taakku paasisimasagut aamma eqqarsaatigisinnaavagut qanoq iliussuugut imigassaq pillugu unammillernartuutigisartakkagut aaqqissorsinnaaniassallugit eqqarsaatersuutigisinnaallugillu. Aamma ilinnut Pele apeqqutigisinnaasuugukku, politikkikkut eqqarsaatigalugu. Erseqqaarissumik oqaaseqartoqarpoq ilissi politikerit aamma takusinnaavisiuk allatut, iliuuseqarsinnaavisi ukua imigassartortimatilluni, pisartut eqqarsaatigalugit imigassaq killilersorneqarunnaarnerani, iliuuseqartariaqalersimassanerpisi politikeritut? Aap, qujanaq apeqqunnut aamma politikkimut tunngassutimut, qularutissaanngilaq. Soorlu siusinnerusukkut oqartunga. Una kingumut qivialerutsigu ilikkagaqarfigissavarput. Politikkikkut qanoq ingerlariaqqissanersugut qularutissaanngilaq massakkut kisitsisinik takussutissanik ulikkaalereeratta. Kisianni politikkikkut ajornanngitsuinnaanngilaq oqassalluni imatut imaasissavagut. Politikkikkut oqimaalutagassarput tassaavoq inuiaqatigiit peqqissusaat ingerlanerat inuullu ataatsip kiffaanngissusia. Politikkikkut suna pingaartipparput sumut ingerlavugut. Taamaammat uani oqarsinnaanngilanga uunga uungaluunniit ingerlanissaq qulakkiissallugu Inatsisartuni qularnanngitsumik aamma taanna sammineqartariaqarami kommunit Inatsisartut tamatta oqaluuserisassanik ulikkaassaagut corona qaangereeriarutsigu naliliisinnaalluta suut ilikkagaqarfigisinnaanerlugit qivialerutsigit. Nuannersut nuanniitsullu. Qujan. Sinnaavarput politiit iluaqerpalukkaat suliamik apparneri, imaat, tassa taava ajunngitsup tungaanut iluarusuttoqarpaluttoq tusaaneqarsinnaavoq. Taava imaappa taamatut imigassamik matusineq siunissami aamma pisaqattaartalerniarpa tassami taama sunniuteqarsimassappat. Tassami suleriaaseq tassunga sangujartulissava? Politiit isiginnittariasaat isimi eqqarsaatigalugu taava imatut paasineqassanngilaq politiit kisimik imigassamik killilerusuttassasoq. Soorunalimi aamma politikikkoorlugit aamma tamanna qanoq aalajangerneqassasoq inissisimasussaavoq. Kisianni ima oqaatigissavara, kisitsisit aallaavigalugit soorunalimi takusinnaavarput qanoq inissisimanerluta. Unali imigassamut killilersuineq imaappoq massakkorpiaannaq pisumut piffissamut sivikitsumut imaattoq killilersuineq iluaqutaasarpoq unalu siammasinnerusumi siunissami eqqarsaatigissagaanni eqqarsaatersuutissat allaanerusussaallutik. Uanga naalakkersuisuniit oqaatigisaa ilalilaarusuppara. Uteqqillugulu aamma iluaralugu partiit siuttui tamangajammik aammalu kommunit Bjørnip oqaatigisaa, Hinnariullu oqaatigisaa paasilluarlugu sumut ingerlanersugut taanna atuutsissimagamikku killilersuineq. Kisianni aamma ersarissumik taanikuuarput. Uagut taanna sakkussaq pigiuaannarparput. Massakkulli uagut pisariaqartissimanagu taamatut atornissaa kommuni qulaatiinnarlugit. Bjørnip massakkut taakkartugaa tassaavoq innuttaasut sinnerlugit suleqatigiissimaneq, paasissutissiineq, imatut ikiorsinnaavitigut, qanoq isumaqarpisi uunga inissikkutta, aana killiffik. Tassani aamma kiffaanngissuseq naalakkersuisunit ataqqilluinnarparput. Kommunit ilaat pisariaqartissimanngilaat, kommunit ilaat sivikinnerusumik, kisianni aamma siusinnerusukkut aallartillutik, taamatut inissillutik. Taamaammat tamatta una nalunngilarput ulluinnarni utoqqaat illuanni, meeqqat paaqqinnittarfianni, suliffinni, Napparsimmaveqarfimmi taavalu aamma politeeqarfimmi ikiuinermut tunngavoq. Kisianni coronamut iluaqutaasoq akiuinitsinnut. Qujan. Taava tusaasinnaasakka malillugit, tassa tusagassiortut tamaanga apeqquteqarumanerat killeqarallarpoq. Uagullu taamatut nuannaarluta ullumikkut malinnaasinnaagassi qutsaviginiarpassi Naalakkersuisut sinnerlugit. Aammalu ersarissumik taaqqissallugu Tunumi, Tasiilami, nunaqarfiinilu Ittoqqortoormiuni ullumikkumiit nalunaarutigisarput malillugu unnuareqqaniit atuuttussaq killilersuutit coronamut akiuinermut tunngasut Naalakkersuisut atuutsitaat atorunnaassapput. Kitaani suli coronapassi atorunnaartillugu kisianni assiaqut aammalu suli qatserisartut akuerisaata affaanut eqqussisinnaanissaq inunnik atuukkallarpoq. Taamaammat tikikkiartornera ulluunersut, sapaatip-akunneriunersut, tassa taanna pissangalluta utaqqeriussavarput, neriuppugullu ukiut marluk ingerlatereerlugu una akiuineq kiisami tamatta takusinnaaleripput piffissaq kingulleq atulaarutsigu qaangissavarput. Qujanarsuaq tusagassiortunut apeqqutissinnut, qularnanngitsumik malinnaasut arlallit aamma apeqqutigisasi, apeqqutigerusussimagaluarpaat. Taamaammat qujanarsuaq ullumikkut maaniissinnaagassi, ilissilu aamma sineriammiit malinnaasut, Bjørni Henrikillu aamma sinnerlugit tamassi qujanarsuaq naggasiutigissavaralu uteqqissagakku Siuttut partiini aammalu kommunit qujaffigeqqinnissaat maanga killiffimmut suleqatigiinnermut. Qujanarsuaq ullumikkut malinnaasimagassi. Qujanaq.